Ida Déwa ijang Mélem. Anyo, anyo, tenas wana puja. Pada pupu muanganga putra raksasa mangan kenapa minum kenang rah. Yata samar linamar malilip ulat-ulat ikang kasitip palitis luput. Acung-acung kacupang-cupang kacang ucucet kacabik-cabik. Pokoknya norah. Magending cingut, magending cingut, magending. Nah. Énggalan, énggalan magending. Nah. Ya. Yén kéné. Neng jangan anu setem suara malu. Ya, man yang diimpikan. Allah. Ngipi celik otok encine ngut ngipi. Apa impian ci, jaman apa impian ci? Jaman reformasi. Wih, kompes song jit. Jaman perubahan. Jaman perubahan. Perubahan. Cak, cak, mangi-mangi bejaya. Jaman yang dijanjikan. Menegakkan keadilan. Oh, keadilannya tegak. Tiada lagi rasa prasangka. Rasa prasangka. Prasangka. Ulet basangé. Rakyat makmur, sejahtera, dan sentosa di seluruh negeri. Wah. Mejepit, mejepit song gitu. Namun kenyataan yang bicara, kenyataan yang bicara. Kéngkén kenyataanné tolih cai, kéngkén kenyataanné tolih cai. Korup semakin menjadi-jadi, pelecehan anak pun menjadi-jadi. Para elit suka bersandiwara, bersandiwara, bersandiwara. Wah, gitu, gitu, gitu. Hingga hati menjadi muak menonton di TV. Cek magenep satuang ci. Bicaranya lantang dan lebar, lantang dan besar. Rakyat semakin sengsara, kurs dolar semakin naik. Cek magenep. Kayang kurs dolar sama cai. Harga barang tak menentu. Harga barang tak menentu. Narkoba pun sudah tanggap darurat. Woi, kayang narkoba. Apakah aparatur kurang tanggap? Ataukah oknumnya ikut terlibat? Ikut terlibat. Hati selalu resah dan gelisah memikirkan negeri ini. Kéweh Joh ci ngurusin gumi né. Au. Berharap zaman pun ini cepat berlalu. Cepat berlalu. Racikang paporat nenu. Pirang dina lawas. Pokokné gending ci to kal terjawab. Terjawab kéngkén gending cai? Pokokné putus asa ciné to di dalam menanti perubahan itu kan terjawab. Nyén kanyawab to? Kaka. Men maksud Mélem? Jani kaka kal kemaang ci tugas, Ngut. Tugas kéngkén? Arahan para warga ciné. Ajak makumpul di balé wantilné. Kaka kal ngajak bertemu, kal ngemaang ceramah, kal ngaé kebulatan tekad. Maksud Mélem kéngkén né? Ya, ci jelema teleb telat informasi né. Kaka kal bareng dalam pencalonan gubernur Bali né kal teka né, kéngkén ci? Ya, Mélem. Oh. Ci dadi tim sukses kaka nyingut. Cang tim sukses né? Oh, ci tim sukses né. Pokokné ngaé ci baliho nyingut, pasang di perempat-perempat jalané. Jin poton kaka né. Oh, betén poton kaka né, jin tulisan terampil, cerdas, bermartabat, pro rakyat. Oh. Nah, seken ja Mélem pro rakyat. Ya wat seken, ya wat sing. Pokokné jin kan kéto, Ngut. Masa di betén poton kaka jin ci tulisan, tiang belog, tiang lacur, apa tiang sing nawang, apa pilih tiang, to nyén milih. Nak cara jani nak demen kéné ngayal-ngayal, kéngkén ci? Oh, kéto, Ngut, kéto, Ngut. Oh. Péh. Cang dadi tim sukses Mélem. Oh. Dong né milih Mélem kan nyén? Nyén kéngkén ya, eh? Tuh. Dong Mélem dadi mimpi dadi gubernur Bali, Lem. Awak dadi pemimpin seka semar di banjar sing taén, po. Kéngkén kal ngurus gumi? Pokokné tenang, Ngut, tenang, Ngut, tenang, Ngut. Asal kaka dadi gubernur nyén, Ngut. Pah. Jeg suba betepuk bakat sugih to, Ngut. Betepuk bakaya to. Program unggulan kaka tawang ci? Apa program unggulan Mélem to? Pokokné judi kal gaén kaka perda. Judi kal gaén perda. Oh, di samping to poligami kal perdaang kaka to. Pengaman wani-wani kéngkén jelas. Tak, né mau uyang-uyang ngajak né. Pokokné pang bebas nak majudi, Ngut, pang bebas. Jawa tiga nyak majudi di pura, jak pang bebas. Pah, majudi apa di pura? Tuh, Lem, yén dadi pangidi ada kecang awalem. Tuh Mélem nagih ngadaang judi di pura, coba ja Mélem pikiran, Lem. Di seluruh agama yang ada di gumi naraga itu, dija ada nak majudi di tempat suci né? Bukan orang lain yang melecehkan agama kita, tapi kita sendiri kadangkala melecehkan agama sendiri, pang Mélem nawang. Tujek, Mélem pepes ke pura, Mélem maceki to. Lu nak ke pura nak ngujang pang to kiap. Nak ke pura to tempat nak sembahyang, menghubungkan diri ring Ida Sang Hyang Widi. Tuh, pang Mélem nawang, tujek Mélem jeg poligami, Mélem bakal perdaang Mélem to. Sing luung to, daripada nak liu, kita nak demen itu liu nak beling-beling to, kan anu liu menggugur kan tukang to. Lebih baik jeg perdaang to. Wah, aduh, Lem, yén sajan té perdaang Mélem kal anu to pelecehan kaum wanita seolah-olah nak lu sing punya harga ben Mélem. Yén balik né lantas poliandri lantas apa adan to diperdaang, kakudiang nak luh-luh to dadi ngalih muani liu-liu, kakudiang awai? Koné kesamaan hak dan kesamaan derajat koné jani, Lem. Yén nak dadi pemimpin tanggung sing nembahan Mélem. Kéwala kadén Mélem aluh nak dadi pemimpin. Men kénkén dadi pemimpin? Loh. Pemimpin itu pang Mélem nawang, dia memiliki kelebihan. Karena pemimpin itu bukan orang biasa, tapi mereka orang yang luar biasa. Maksud itu? Pemimpin itu harus punya lebih daripada rakyat yang dipimpinnya. Lebih apa? Lebih cerdas dan lebih cerdik, lebih berani, lebih kuat, lebih kaya, lebih baik hati, banyak pengalaman. Oh. Tenang, tidak emosional, visioner, fleksibel, responsif, kritis, dan objektif, serta lebih-lebih yang lain. Pang Mélem nawang dadi pemimpin tuh, Lem, paling tidak ia bermodal 3N. 3N tuh apa tuh, Ngut? Nurani, nalar, dan nyali. Oh, gitu? Itu. Karena, nah, coba Mélem pikir, mengapa satu orang bisa memimpin ribuan orang? Karena apa? Karena apa tuh? Dong nyidang ia mempengaruhi banyak orang, orang-orang yang dipimpinnya. Apa ngeranang? Apa ngeranang tuh? Karena dia memiliki karisma. Karisma tuh? Karisma tuh tekan uli dija? Uli dija? Uli physical power. Dia punya kelebihan fisik, tubuhnya kuat. Dia punya kelebihan spiritual power. Dia disayang oleh Tuhan dan dia pun selalu éling dengan Tuhan. Finansial power, kantongnya sing kering, ia ngelah pis liu. Cara jani mengerahkan massa apa baang? Nyén nyak, oh, kerahan massa sing baang apa? Di samping itu dia juga punya intelektual power, dia punya ilmu kepemimpinan untuk memimpin anak buahnya. Karena seorang pemimpin itu, Lem, bertanggung jawab dengan rakyat yang dipimpinnya. Karena seorang pemimpin itu, satu, setidaknya dia membuat kebijakan. Di samping membuat kebijakan, dia juga bisa merencanakan. Merencanakan? Di samping merencanakan, dia pang bisa masih melaksanakan. Di samping melaksanakan, ya dia harus bisa juga mengevaluasi, mengawasi, mengendalikan. Makanya dadi pemimpin itu bukan hanya sekedar bijak, tapi pemimpin itu juga seorang manajer, seorang panutan, dan dia pun seorang motivator. Wih, adi berat kéto pemimpin, Ngut. Makanya dong, majek ijo-ijo. Makanya cang orang Mélem, cang matakon, ngujang nak dadi pemimpin? Bener ngujang nak dadi pemimpin? Setidaknya ada alasan-alasan mengapa orang itu dadi pemimpin. Apa alasan itu? Ada yang alasannya ingin berkuasa dan berwenang. Ada yang ingin mengabdi dan berbakti kepada nusa dan bangsa. Atau ada didorong oleh situasi. Ada juga karena demi martabat dan kehormatan. Ada juga yang karena ingin mewujudkan rasa tanggung jawab dan kasih sayangnya. Ada juga karena titah niskala. Wih, misi titah niskala? Makanya pemimpin itu kadangkala raos sengoh wakil Tuhan untuk menabdab, untuk mengatur rakyat yang dipimpinnya agar sejahtera dan bahagia. Makanya cang orang Mélem jeg awang-awang tuh. Judi bakal perdan Mélem, Lem, Lem, Mélem nawang satuan wayang. Kénkén satuan wayangé? Sang Darma Wangsa, Sang Yudhistira, orang bijaksana, orang pinter, terkenal darma. Majudi lantas, di kala apa anggon toh? Apa anggon toh? Guminé anggon toh. Di samping gumi, istrinya dijadikan toh. Anggon taruhan. Yén Mélem majudi, yén Mélem kalah, apa kal anggon Mélem toh? Yén Mélem lantas dadi pemimpin Baliné, bah. Gumi Bali anggon Mélem toh, Lem. Gunung adep, Lem, pasih adep, Lem. Mélem jak cang ngontrak lantas dini. Sing jelék-jelék cang ngorin. Makanya, Lem, ingin mengabdi kepada nusa dan bangsa tidak harus jadi pemimpin. Dari rakyat biasa pun bisa. Carané engkén? Lakukan tugas dan kewajiban kita dengan bertanggung jawab. Oh, bertanggung jawab kita. Dadi petani, lakukan tugas petani dengan bagus, menghasilkan pengidang raga menghasilkan padi yang bermutu bagus, ikut mensejahterakan rakyat dari segi pangan. Begitu? Oh, dadi pegawai, lakukan tugas pegawai dengan bagus, da bolos dén. Karena raga ditugaskan di sana, bekerja di sana, karena kita sudah digaji oleh pemerintah. Lakukan itu dengan baik. Dan tugas-tugas yang masyarakat yang lain pun dilakukan dengan bertanggung jawab. Jelas, otomatis, gumin raga kal sejahtera dan bahagia. Oh, gitu, gitu. Makanya do jeg bedik-bedik, jeg onyo sing harus dadi gubernur, Lem. Oleh sebab itu, pemimpin itu harus ada, karena pemimpin itu adalah seorang kepala. Kepala itu otak yang meminit, yang mengatur segala pemerintahan itu harus ada kepala. Tapi tidak semua orang harus jadi pemimpin. Biarkanlah orang-orang yang punya ilmu itu dan punya kekuatan, physical power, spiritual power, financial power, ataupun intellectual power yang menjadi putra-putra daerah kita yang berkualitas memimpin negeri kita ini. Oke, ini karena saya mulai Melem. Mulai sekarang rubahlah cara mindset Melem, cara pikir Melem. Cuma dadi pemimpin, pang nyidang sugih. Yén Melem makita dadi pemimpin dadi kéwala, da pesan Melem dadi pemimpin nempa solah i nyawan. Kénkén nyawané, Ngut? Nyawané to bih, milah makeber berkilo-kilo mencari madu, punduhanga aba mulih. Di suba ngoyong das jumah, jumahné, di suba ngoyong das jumah nyawané, seluka lantas kén timpalé alih madu. Sing madu kén alih ai. Kayang panak bareng tampah kén ya. Jadi Melem dadi pemimpin, orientasi Melem kekayaan, menghalalkan segala cara Melem dadi pemimpin. Ya suba Melem sugih jumah, seluk Melem, nyén nyeluk KPK. Seluk bunguté. Umah masita, kekayaan masita, kayang panak kena berurusan. Makanya cang orin Melem, yén Melem dadi pemimpin, tempalah i entik-entikan, tempalah i punyan kayu. Kénkén punyan kayu, eh? Dia tumbuh tidak saja ke atas, tapi juga ke bawah. Pang nyak kuat akah ya, pang berdiri kuat ya. Dan ingat pohon kayu né, Lem, kénkén, dia berdaun, berbunga dan berbuah. Tidak ada untuk dirinya sendiri. Semua disumbangkan untuk hidup dan kehidupan. Oh, gitu, gitu. Di samping itu dadi pemimpin, wimbo cara entik-entik cara punyan kayu, da pesan dadi punyan kayu né bercabang liu. Adi gitu, yén kena ujan, kena angin, rentan dengan empak. Empak énggal Melem, carilah pemimpin cara punyan kayu. Punyan kayu apa? Punyan kelapa, punyan nyuh. Lurus, tidak bercabang. Ané paling penting, air yang ada di bawah bisa dibawa naik. Dan itu pun menjadi kemertan gumi. Dan aget bisa buah nyuh apa buin dadi nyuh gading. Buahné bisa dadi tirta amerta, tirta penyucian jagat. Apané punyan nyuh sing maguna? Daunnya berguna, buahnya berguna. Di suba mati punyan nyuh to, kayang batangnya berguna untuk bangunan. Amat bak luung itu. Oh, gitu, itu makanya cang orin Melem. Hidup ini pang berguna bagi hidup dan kehidupan. Makanya lebih bermaknalah hidup kita. Makanya mental kita to né, kan raosanga program pemerintah revolusi mental. Mental kita harus dirubah. Da jeg bedik-bedik dadi pemimpin ngurusin kesugihan. Pang bedanya. Suud berkuasa, akhirnya raga ngoyong di penjara. Upang da kéto, pang da raga cara yéh ombak pasih. Kénkén, naik malu tegeh, suud tegeh biur ulung tuun. Sugih meliah malu, suud mula meliah, jeg langsung belug bangka maplisahan. Pang da kéto, biarkan hidup ini cara ombak dana. Naik turun, naik turun, deg-deg ya, stabil ya. Nah, beci berik-berik kéné, Ngut. Bas kéto ci uyak tutur kéné. Sing ja tutur itu. Munyin cang yén ada beneh duduk, yén pelih kutang. Icang tugas cang kan dari apa adaan memberikan inspirasi ke masyarakat. Tidak ada maksud selain itu. Benar, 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 benar. Pokoknya aku kan bareng mencalon kayak. Aduh, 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 aduh. Nah, I Melem nak ya mula kéto to. Jelema mula sing dadi tuturin, mula kelan raga kéweh ngayak ya. Nak cedek ngomong sai gumi linggah ayak liu. Nak gua belahan pané, belahan kéto, nak kénkén ada kéné, ada kéné, ada kéto. Nak pada misi isin gumi ya kan. Tetapi iraga ajak makejang yan pada tadi, lan agama itu jangan dihafalkan saja, tetapi dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Anggon iraga hidup bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Untuk napi? Untuk kemajuan gumi iraga di Bali, pang nyidang iraga bersanding dan bersaing dengan badan provinsi-provinsi yang lain yang ada. Pang betul, untuk apa? pira saktin wong sinunggal, men apa raga dueg kadidian, sing nyidang ngaé gumi melah kadidian. Yuk kita bersatu padu, pemimpin dan rakyat harus bersatu padu menciptakan apa gumi ragané pang bagus, pang aman, pang lestari, pang betul-betul ajeg Bali ini pang menjadi sebuah kenyataan. Ini satu.